Pemirsa, ditawari ado lokak gawean di PT dengan ngasih duit masuk di awal. Ramadan, warga Jalan Kemas Rindu, Kertapati, Palembang, laju keno tipu oleh wong baru dikenalnyo jutaan piah. Atas kejadian tersebut, korban bersamo kawannyo datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami oleh Ramadan yang balik di Jalan Kemas Rindu, Lorong Sepupu, Kecamatan Kertapati, Palembang, sudem keno tipu duit jutaan piah oleh terlapor atas namo Heru. Atas kejadian tersebut, korban bersamo kawannyo laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang lagi nyari gawean ditawari oleh terlapor Heru untuk begawe di PT. Cuma sebelum begawe, korban harus ngasih duit sebesak 5 juta piah biar cepat diterimo begawe. Kerno pengen begawe, korban dak pikir panjang, langsung nyerahke duit sebesak 2 juta piah samo terlapor, dengan perjanjian siso 3 jutanyo kalu korban sudem diterimo begawe. Idak cuma Ramadan, ado tigo rewang lain yang keno tipu melok nyerahke duit ke terlapor supayo biso begawe di PT yang ditawarke terlapor. Sesudem duit diterimo oleh terlapor, dak taunyo terlapor ngilang. Sempat dihubungi oleh korban, cuma HP terlapor idak aktif. Atas kejadian tersebut, Ramadan bersamo tigo korban lainnyo laju ngalami kerugian duit jutaan piah. Pelaku ni nawar ke kami pekerjaan kan. Ya kami tadi galak lah kan. Cuman dengan satu syarat tu dia tu kan, ado make duit. Make duit itu dia minta 5 juta. Tapi yo kalau ini apa, kami dak nyanggupi kan. Kami bayar cuma 2 juta. Kagek setelahnyo, setelah begawe baru kami bayar sisonyo kan. Nah, perjanjian itu kami muat kwitansi kan, materai hitam di atas putih, tanggal 4 kemarin. Nah, ini lewat dari tanggal 4, katik kami telepon, kami ke rumahnyo jugo dak katik. Ya sudah, kami bikin laporan be, Pak. Yo, itu begawe apo itu tu? Kalau begawe kami kurang tahu begawe apo. Oh, kito dak tahu, yo? Yo, kalau itu dari kawan soalnyo, Pak. Kemano rencananyo tu begawe tu? Di daerah mano? Di daerah Keramasan itu, Pak. Daerah Keramasan itulah. Iyo. Wong berapo kito yang ditipu tu? Kalau aku yang tahu bae wong empat. Empat, Pak. Kito berapo kerugian kito? Kito dewek? Kalau aku 2 juta, Pak. Sekitar 2 juta. Iyo. Mak ini laporan Ramadan samo ketigo kawannyo sudah diterimo oleh pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjut oleh Satreskrim Polrestabes Palembang guno pengembangan lebih lanjut. Suryadi, PAL TV.